Família loto ona saudoza Paula Pinto iha semitériu Becusse. Paula Pinto, espoza husi antigu Ministru Defeza Timor-Leste, Roque Rodrigues, hakotu iis iha segunda-feira ne'e. Saudoza Paula Pinto hanesan feto ida ne'ebé inkondisionalmente fó apoiu ba Timor-Leste nia luta kontra invazaun, servisu hamutuk ho Roque Rodrigues, hodi halo mobilizasaun iha nasaun sira PALOP atu apoiu Timor-Leste nia luta. Iha tinan 1999, saudoza hamutuk ho nia feto maluk na'in-rua seluk, monta gabinete ida iha Indonézia, hodi fó apoiu ba Xanana Gusmão, ne'ebé iha altura ne'ebá dadur hela iha Salemba. Hafoin restaurasaun independénsia, saudoza servisu iha Kay Rala Xanana Gusmão nia gabinete, bainhira líder rezisténsia ne'e eleitu nu'udar Prezidente Repúblika entre tinan 2002 to'o tinan 2007. Iha tinan 1995, saudoza kaben ho Roque Rodrigues, ne'ebé asume mós papél importante iha luta ba libertasaun nasionál. Hafoin restaurasaun independénsia, Roque Rodrigues asume mós knaar hanesan Ministru Defeza iha primeiru governu. Ekipa kobertura, GMN.